את אדוני אלוהים מלך העולם אשר ברך אשר אדוני כל משך אשר מסותה אשר נעשת תצא. בסוף הולך יעקב ותשתך ישראל ואני ברוך חסדך אבוא ואשתך ולאחתך ולאחד תשיך בארצך ואני תפילתי לך אדוני איך רצון אלוהים ברוך חסדך עיני באמת אישך אדון העולם אשר מלך בטרם כל הדרומי ולעת נצח לחפצו כל עדי מלך שמה נקרא וכן קיפלו את הכל עבדו ימלוך מאורה והוא היה והוא יהיה בתפארה והוא חזן שני לעם של לא ואחברה ולראשית ולתכלת ולא עוז לעם שרה אולי וחי בו לבצור חבלי בעת שרה והוא ניסים מנוס למנת כוסי ביום מקרא בידיו כדרוכי בעת אישת בעירה רוחי גבייתי ולא ירח